intaba ebesingaziqondi ukuthi ziyintaba. As ethetha kwavela Isaiah chapter 2 verse 2 uthi it shall come to pass in the latter days that the mountain of the Lord's house shall be firmly established. So kwa indawo le esikuyo, this temple, it is a mountain. Oh Jesus. Kasifika kule ndawo, you are no longer in the lower ground. Funeka uyazi uba unyukele ngenxa, usendlini kaYehova, usentabeni kaYehova. Uzicheke ke ngokwezi zinto bezidwalisile. That inhliziyo yami inyulu. Umphefumulo wamanje uphakamisela kwinkohlakalo. Andifungi ndixoka. Because ndikwindawo kaThixo engcwele, ndisentabeni kaThixo. Oh Jesus. Amen. Ndinexesha ke incinci linjalo but I don't think namhlanje I will be really preaching. I think ndizotestify. Yeah. Okokuqala uThixo undikhobise kwi-kingdom of darkness. Jesus. Uyazi ukuthi xa kukhobise akubonise everything eyenzekayo kwi-kingdom of darkness. To the point ndafikelwa into yoba I feel so sorry for abantu abangamagqwirha. For the people that are working for the devil, I feel so sorry. Because the way uSatan miserable ngayo. Ubone nje ezinto utata bezichaze ezenzekayo. Ufuna the way I'm miserable ngayo, wonke umuntu abe miserable. Yeah. Ufuna the way insecure ngayo, wonke umuntu abe insecure. Ufuna ngendlela akwifear ngayo, wonke umuntu abe kwifear. Because kaloku unikeza lento anayo ayiyo. Yazi uYesu pha ku chapter 8 verse uyincwadi yona chapter 8, I think verse 48 pha uxoxisana namayuda ngokuthunywa kwakhe. Afike ku verse 36 athi xa esithi ku verse 31 ithi iBhayibhile pha wathi uYesu kulowo amayuda kaba apha kwingxoxo yabo kunye ebacacisela ngothunywa kwakhe kuThixo kwaba khona abakholwayo kuyo. iBhayibhile ithi ke ngoku wathi kulawo akholwayo amayuda ukuba nithe nahlala elizwini lam niyaba ngabafundi bam inyaniso naniyakuyazi inyaniso yaye inyaniso iyawuyikhulula. Still they are arguing kwivesi elandelayo bathi thina siyimbewu kaAbraham asisange sebukhobokeni nakubani na. Uthetha ukuthini ukuthi uba sithe sayazi inyaniso sawukhululeka. Uthi uYesu lowo usenzayo isono likhoboka yesono. Uyayibona loo nto le. So kule ngxoxo yabo ke ngoku ufika ke kule vesi abaxelele ngoSatan ba ani imbewu kaAbraham nina. Because if babe nimbewu kaAbraham beniza kundiva, beniza understand into nayo nina ndingabantwana bakayihlo umtyholi. Ngoba umtyholi lixoki xa ethetha ubuxoki uthethwa kukokwakhe ngoba he is the father of lies. Ulixoki unguyise wobuxoki. So yi-owner yobuxoki kangayinto yoba even if aqonde mhlawumbe angathi decide uba okay namhlanje make ndithethe inyaniso mani yabo. Because of ebubuxoki uvula kwakho umlomo ngoba esathe uzawuthetha inyaniso uvula kwakho umlomo I bet you kuzaphuma ubuxoki. Because ulixoki unguyise wamaxoki. As a result aba bantu bamsebenzelayo miserable. Miserable because ubomi bakho ucinga uba ndingamuyisa njani uMama Manqane, ndingawuqhawula njani umtshato,
unja wala couple ndingalibulala njani elibani ubomi bakho ucinga ngamayelenqe ucinga ngokungcola ucinga ngoku you are miserable because you are serving a miserable God. Hey, ikingdom ba miserable abo bantu iyu azange ndiyibona into enjalo ubu miserable abunjalo abalali ama-devil usathana ii-demons ama-devil akulandwa day and night kuqethwa indlela because kaloku ilizwe under i-human beings because i-human beings kweli hlabathi zikho by legal right. Yes, ngumuntu okho ngokusemthethweni emhlabeni athe uThixo xa mbeka wathi qhamani nande niwuzalise umhlaba niwoyise nibe nobukhosi phezu kwezinto zonke. So umuntu ubangabuya lazi igunya lakhe unezinto ayazi ukuthi azixelele ba in this earth u-ABCD I will not allow it. I forbid into ethile bamayenzeke. And uSathane uyayazi ba uke wama umuntu ekwi-right yakhe athi into ethile nento ethile kweli lizwe ayizukwenzeka. Apha emhlabeni into ethile nento ethile ayizukwenzeka akazukwazi ukuyenza. So that is why thatha abantu abamiserable abaxhotyisele abangathi if ubunowisela abadliwe at ministry unowisa umamanqane unowisa utata manqane uzawufumana u-ABC. He is lying. Uyaxoxela uyakubhanxa udlala ngawe akananix sisilaka sesilambi esingenayo nendawo yohlala idimoni elikhulu elenza amanye amadimoni with everything anakuyifumana ihlanganisa kuphi idimoni. So if ubulwigqirha man you are living a miserable life. Miserable. You are you miserable. Uphila kwi-world miserable. Hey, ikingdom of hey ba miserable abo bantu. Ba miserable abo bantu. And ehleli nje uyakumnanga ngike ndashare ngexesha kuthiwa naku Elon Musk efaka ichip ezakwenza uba uthuthi ntontoni umoya ingcwele azontyhile into yoba no, they are trying to find out what is in your mind. Okay. Because baye baqaphela into yoba thina siyakwazi uthetha singawuvulanga umlomo. Siyakwazi ukuthandaza singawuvulanga umlomo. Njalo. You pray umlomo uvalile ungene enzulu in the spiritual world. Uyayibona loo nto le? Now uThixo azontyhilela ke kulaa ncwadi kaDaniel uDaniel apho ukumkanebukadinezar wathi makatyhilelwe iphupha liphuphileyo. Ndixelele bandiphuphe ntoni and undi-interpretele balithetha ukuthini. That has never happened. It is impossible into enjalo bangayenzeka. Ndiphupha iphupha. Ndithi kuni ndixelele mba ndiphuphe ntoni. Nagqiba undixelela bandiphuphe ntoni ndixelele ba lithetha ukuthini eliphupha ndiliphuphileyo. Ayenzeka, it only takes God. Yeah. Now ke ngoku uThixo unathi. That is why kwathiwa uYesu uzawubizwa ngoba uEmmanuel. That means uThixo unathi. So kuyazwa into yoba uThixo is with man. uThixo works together with umuntu. So yaba nguThixo that reveal embonweni kuDaniel uba ukumkani uNebukadnezar uphuphe ntoni. YanguThixo that explain ba elaphupha lakhe lithetha ukuthini. Uyayibona loo nto le. So bona banento yoba there's something about i-mind ye-human being. Uyabo. So let us fuck a chip so that even if because bathi xa bayenza like ingathi lento
icool because uzawuvula nje xa unala chip uzawuvula nje i-laptop yakho uyijonge i-laptop yakho and then ikuxelele everything ivele ibhale nje everything that is in your mind. Ngolo xesha they are using your mind to know. Yeah. Wena ucimba ufumana this way kubo kanti bona they are taking this way to you. They want to know, what do you know? Jesus. Because amaxesha amaninzi kule miserability uthi xa ndibonise yona ye-kingdom kaSathane bayaplana bayiplane into bayiplane and bayiqonde bayanansi and bayi-implemente bayenze yenzeke but xa beqala ukuthi bayavuya side at last saphumelela. My God, uvela uthi qapha umkhosi we-angels ufika umbethe kuthi udestroye naloo nto bebesithi nantsi siyifumane bathi besithi uvuka kwabo akusekho kwanto. They are afraid even for the blood of Jesus Christ. So ndithatha ukuthi ke akho mfuneko into yoba thina abantwana bakaThixo singcangcazele soyike Sathane. Qha ngokwelizwi likaThixo nangoKristu oyinkosi engaphezulu kwento zonke kuwe ngaphakathi. Funeka uzazi uba ungumoyisi. Izinto zonke zingaphansi kwenyawo zakho. And uphile this life into yoba inhliziyo yakho ibe nyulu. Yeah. Inhliziyo yakho ithini? Ibe nyulu. Ungakhohlakala enhliziyweni. Ungabi nobubi enhliziyweni. Umoyike uThixo, umhlonele uThixo. Believe me, you will be an overcomer. My second testimony, I'm in prayer. I'm continuing in prayer. The other, I think a week before last, because as umoyingcwele and leader each 7 days in a prayer point yayo. But this kweli xesha ndithi ndithandaza njoba ndithandaza ndibe nombono wami ndizibone ndipha because we are elevated in Christ. So whenever you see yourself uzibona ukumoya sozibona ulapha emhlabeni uzibona on higher ground izinto uzibonele ezantsi. So ndibona mna ke ngokupha ezantsi ndilele and I'm sort of like the way endilele it's like ingathi I'm bound. Ndibotshiwe. Now ndibuze kumoya engcwele hayibo kutheni ndizibona ndilele nje and ingathi ndibotshiwe. Athi ke umoya engcwele yes, spiritually you are asleep. And lately ndine challenge into yobana I will start the word. Xa ke ngoku kufikelele la xesha lento yoba ndimeditate le nto bendiyifunda ndifumanisa uba kukhona ukustruglisho okuthile kanti normally it's not like that. Njoba bendiflowa ekustudisheni when kufikelele ixesha lo meditator I will flow in meditation. But ufumanisa uba kukhona ukustruglisha. Now ke ngomoya engcwele uya explain ke uthi yes, your spirit man. Uthi remember kaloku umuntu wenziwe kathathu, ungumphefumlo, ungumoya, ungulomzimba, ne? Each and every part in a function yayo. Njoba siyazi ukuthi xa kuthethwa ngesoul, kuthethwa ngemind, kuthethwa ngewill, kuthethwa ngeemotions. So isoul it works ezo zinto, the thinking capacity, the decision making and the thinking and uku-expressa imizwa. Yayibona loo nto leyo. Uthi ke ngoku no spirit man ke ngoku. U-spirit man, i-heart iku-spirit man.
the eyes are spirit man, the conscience equal spirit man. Niyayibona loo nto leyo. So ithi ndawo if wonzakele kwi-soul, your soul will not work kakuhle. Yabona? Ezi zinto besendizibaliwe ezenziwa ngumphefumlo, ingqondo yakho ayikwazi usebenza kakuhle nje, fumanise uba unoxinzelelo, uyayibona loo nto leyo, ne-memory loss, uyayibona loo nto leyo, wenza ii-decisions ezirongo, usoloko usenza izilungiso, yebo, because wonzakele phi? Kwi-soul. Your soul is not in line up with the word of God. Uyayibona loo nto leyo, because umoya oyingcwele ukwazi ukuyikhokela isoul yakho kwi-decision ne-thinking xa in line with the word of God. Uyayibona loo nto leyo. Now wonzakele ke ngoku, your soul is not functioning kakuhle. Uthi ke ngoku wonzakele wena, your spirit man. So when your spirit man yonzakele, kwi-enemy iye ifumane ithuba lokuba ikuthi futhi to sleep. So that is why ufumanisa into yokubana kunzima because kaloku xa isoul irayithi ne, yonke into eyenzayo isoul i-process ithi yagqiba isende to your spirit man. Now your soul is iyasokola because whenever isenda into kwi-spirit, your spirit asikwazi ukulandeka ukureceive. Yabo, there is no connection because your spirit man is asleep. Yabo, adathe nento yoba naxa umntu ewile, kuthiwa umntu uwile ngoku ufumanisa uba akasenzi akasaphileli Thixo ngoku, it's because what happened to eyonzakalise your spirit man, it caused you to go to sleep. And when ke ngoku ungekho whole, because when your soul, umzimba wakho, umoya wakho ungaphilanga, ungafunctioni wonke, there's 3 parts. Uyayibona loo nto leyo, kuba khona ke ngoku uqhwalelo. Uyayibona loo nto leyo. Azothi iyaphayana uMaroma chapter 13. I think this is how uThixo afuna ndiministerishe ngakhona namhlanje. Okay, make siqale phayana sizamva kakuhle ke ulo Maroma xa siqale pha kuma-Efeso chapter 5 uverse 14. Osele ifumene u-14 anganifunde. Ma-Efeso, Ephesians, Ephesians chapter 5 verse 14. Funda ke. Kungoko athi, vuka wena uleleyo, uvuke kwabafileyo, uKristu wokukhanyisela. Kungoko athi, vuka wena utheni? Uleleyo. Uvuke phi? Kwabafileyo. Uvuke kwelabafileyo. uKristu wokukhanyisela. Apha uPaul ubhalela ibandla, uthetha nabantu abakholwayo, ubaxelela ngemihle sikuyo ba injani, ade athi ninganxili iwayini nina nxilani ngumoya oyingcwele. Yabo, uyaba ukhuthaza ibandla ihlobo emaliphaphe ngalo. Yebo, uthi ke uxefika kulo verse 14, uthi ke therefore he says, awake O sleeper and arise from the dead, and Christ shall shine upon you and give you light. Uthi kuthethwa because beka ukhona ndanoba nguzimna kwabantu bengqina apha into yobana unoba khona apha enkonzweni uyenze yonke into yenziwa yapha enkonzweni, uyacula, uyathandaza, bakuyaklinwa, kuyathintwa, but spiritually you are not alive. Uyayibona loo nto le. So uyithi kungako athi vuka ebuthongweni,
vuka kwelabafileyo, because when you are asleep spiritually, when your spirit man is asleep, ukwelabafileyo. Uyayibona loo nto leyo? Uthi vuka, and then Christ will shine upon you. Uza kunika, uza kukhanyisela. Because uthi phaa kule ncwadi kaYohana chapter 12, uthi I am the light of the world. Lowo undilandelayo akasayi kuhamba ebumnyameni. Uthi uyakuba nalo ukhanyiso lobomi. That is why esithi when you rise up from your sleep, when you wake up from your sleep, you rise up from the dead, Christ will shine upon you, will give you light, because this light kaloku yi-light enobomi. Uthi akasayi kuhamba ebumnyameni ondilandelayo, uyakuba nalo ukhanyiso lobomi. So the light in a life in it. Uyayibona loo nto leyo? So phuma kulaleni, phuma kwelabafileyo, come to Christ, come to light, come to life. So that uzofunctiona kakuhle, impilo yakho izohamba kakuhle. So wandinika ke ezi scriptures, no, Isaiah 69 nala Romans chapter 13 verse 11, esithi vuka ebuthongweni ngoba usindiso lukufuphi kunakuqala. The Lord is coming, Jesus is coming. Angafikulele because uzawushiyeka. Niyayibona loo nto leyo? After ke ngoku that 7 days I was praying these prayers, and supernaturally in the vision I saw myself waking up, standing up, taking my position, and the light of God was shining. Uyayibona loo nto? Kulapho ke I've learned into yobana this light, it does not just come in you. You enter into it. You enter into the light, and the light enters into you. Your hands, when the city is in the spirit, they see light. Ngoba ndithetha, in the spirit they see fire. Xa ndijongile they see fire, because I am filled with the light of God. Now, xa ndiphuma ke ngoku kulo umthandazo wokuvuka, wathi pray the prayer of healing the wounds. So ngokuzimi ethetha ezi zinto, and what happened to her, did okay, that is why umoya ingcwele endiprompta that mantestify ngayo yonke le nto yenzeka. Uthi heal the wounds. Now andinike incwadi yendumiso uchapter 34 verse 18. Andifundele koyifumeneyo. Verse 18. Usondele uYehova kwabanhliziyo zaphukileyo, abasindise abamoya utyumkileyo. Uyayazi ke le verse iyathanda usetyenziswa kubantu abaswelekelweyo. Yakotutwini. Ke yabona uba ngabe kuthiwa ubani nako uswelekise ivesi yokuqala ezawutshilwa le, but the Lord is close to those who are a broken heart, and says such as are crushed with sorrow for sin, and are humble and thoroughly penitent. So le iyacacisa into yoba utyunyulwe yintoni, inhliziyo yabo yophulwe yintoni, ityunyuzwe yintoni. Ngaba that ngesono sabo. That is why uThixo esondele. It's when a sinner heartbroken, umphefumulo utyumkile, uzibona ba ndimi phambi koThixo ndonile andenzanga kakuhle. That is why kuthiwa usondele kwami, because lo mntu
uyazibona akaguquka umuntu ongaziboni eba ungumoni. Only a person who realizes that I have seen a person that will repent. If awukazi usazibona wena uright usazibona ulilungisa awusoze uguquke. But when you see yourself and uzibona you man I don't even like myself. Xa uzibona ukhona kwakho that ndimindo nile phambi koThixo and inhliziyo yakho ityumke ube sorrowful. Ube sorry nyani kuThixo. Then loo nhliziyo injalo uThixo usondele kuyo to heal it, to forgive you your sins, axolele izono zakho, aphilise le nhliziyo yakho yaphukileyo nalo moya wakho utyumkileyo. Because sisimo isono siyasazi ba siphuma kwakule kingdom of darkness enthetha ngaso ne. So xa ukwisono ubomi bakho kunezinto ofuneka ubugcine ngazo ezizawuthi zikwenza uveka amandla. Kaloku ndithe i-kingdom of miserability. Uyabona? So funeka ube under i-drugs, funeka ube under utywala, prostitute, those zonke ezi zinto zobomi obumiserable. Uyayibona loo nto leyo? So awuphili impilo imandi. Isono siyangama noba okwangoku singapolisheka into zazo zipolisheka ingathi kumnandi, kodwa believe me there will be pain at the end of the day. Because kaloku uSathana doesn't have love. Akanalo uthando uSathana akanayo ipeace. At the end of the day ekuxoxiseleke wangathi uva kamandi kwezi zinto, at the end of the day he will destroy you. At the end of the day he will uza kutshabalalisa uSathana akudestroy akuchithele everything. So abo ke ngoku baye babe sorrowful, babe broke, azibone into ba I am miserable because I'm a sinner. I'm not living ubomi uThixo afuna ndiphile bona. Andiphili entandweni kaThixo, andiphili ngokwendlela endandidalwe ngayo njengoba ilantika incwadi kaGenesis chapter 1 verse 26 uthi uThixo masenze umuntu, masimenze umuntu abe nemfano nemfuzo yethu. So andiphili ngokwe image and the likeness of God. Ndiphila impilo and at the end of the day destroyayo. Uyayibona loo nto leyo? It hurts me, iyandonzakalisa. Uyayibona loo nto leyo? When ubuyela ke ngokuthi kuthiwa ke ngokwabanjalo uThixo utheni usondele. Psalm 141. Your Psalm 147. Yeah, 147. Then ndizongqina ke ngoba why uThixo wathi wandinika ezi scriptures wathi mandithandaze le mthandazo wothi heal the wounds. Verse 3. Ulophilisa abaphuke inhliziyo, abophe amanxeba abo. Ulobala inani lenkwenkwezi ezibiza zonke ngamagama. Inkulu inkosi yethu inamandla amakhulu. Isengwe3 lo. All right. Hayi ndiyaqonda ba kutheni kume ngathethe uzithethayo wena. Kandifundele nje 3 yakho. Ulophilisa abaphuke inhliziyo, abophe amanxeba abo. 3. He heals the broken-hearted and binds up their wounds, curing their pains and their sorrows. So when
why ke ngokungena ke ngokunzula into yoba uThixo why the enemy ye yafumana ichance into yoba indithi put to sleep my inner man eyakwazi uba amlalisa angafunction. It's because of the wounds. Benthe kaloku iheart iku-spirit man. So whenever kusenzeka into ebuhlungu, i-disappointment, betrayal, it hurts your heart. Uthi now ke ngoku nina nifundiswe ukuxolela. Yayibona loo nto leyo? Nifundiswe ukuxolela uba ibanoxolo, siqotelana iziscripture, uThixo uthi ibanoxolo nabantu, xolela, uba akuxoleli nawe uba wothwa semazulwini akasayi kuxolela. I-right lo mfundiswa ayikho rongo, but okusalayo laa nto ibikwenze waqumba wangabi naxolo, it wounded you in the spirit, you got hurt. Yayibona loo nto le. So nina nifundiswe into yoba xolela, hayi xolela mzalwane, ukuze ubomi bakho bukhululeke kufuneke uxolele. Yayibona loo nto le. Uthi you are so into forgiveness and you are doing well to the point into yoba ezinye izinto uthi uqomba hey yabona ke ngoku ufuna undikhupha esihlalweni. For me uba ndingabisa mandingayi entertain. Yayibona loo nto le. Uthi kanti yoba you are so into ukuxolela kanti yoba ninezinto nivela niziphose back. Ba you hayi mandiyidlulise man andifuni into izandikhupha kuThixo. Yayibona loo nto ngolo xesha ikukhoze inxeba wonzakele ikonzakalisile. So forgive umuntu okwenze into and deal with wounds. Take your wounds ke ngoku. Lord, I am wounded. My heart is bleeding. Ude athi, I will heal your ude I will bind your wounds. I will heal your broken-hearted. I will even remove the old scars. Okay. Is all discussed guess zaziphi zizinto ezenzeke 14 nakwi-young age. Ukuhlukumezeka esikufumeneyo ngexesha esikhulayo kwi-teenage ukubutsha bethu okokoko mos kwi-life udibana nezinto that are hurting you. Uyayibona loo nto leyo? Ezinye ube nenqumbo. Uyayibona loo nto leyo? Laa nqumbo ke ngoku yenza isilonda esinzulu ozawuthi xa kufikelela kwixesha lento yobana hayi mandithi let go, kuvele nje phaa kwasasilonda kubekho ikhoko ngaphezulu. Anything that ezawuthi yenzeke ke ngoku izayo elantikela khoko lophekwa khona inxeba libe fresh. Uthi you are not dealing with the wounds. You are neglecting your wounds. Ufuna uthi hayi ke ndixolele izinto zirayithi ngoku, let me move ne-life. Uthi kulapho ke ngoba nibazizisulu zongendawo athi awufumana ithuba ngalaa nxeba unalo athi put to sleep. Uphele ngoku sohamba icawa, you don't have the personal relationship with God because your inner man is asleep. So I had to take all those scriptures uThixo bendinika zona and I pray ndiye ngazo kuThixo. And uyayazi into eyenzekayo, while I was praying with this prayer, I could ndaba nepain endiyivayo apha enhlizweni yam. Kwakhona ipain ngoku endiyivayo kwabuhlungu, labuhlungu lonke elicala. Labuhlungu lonke elicala. Uthi uThixo uyabona ke bungazazi bawonakele. Because even kwa ministry le iyasonzakalisa ministry. Amen. Because it's not easy ukhokela umuntu. You Thixo. Dibane wari ngabantwana xa ndabona bethe bhithi bephithizela befuna uba ngabafuna uqoma sana, you have no idea.
because not bonke baza kwelibandla ngenjongo eyi-1 yoba bafuna uThixo. No, uthi ubusokhulise kakuhle, ukhulise kakuhle, usiza kahle nani nathi xa singqengqile noLove eBayton sithi yu siyamulela uThixo abona lokho abazalwane bayakhula bayagraspa ungayiyazi bakutheni phi. Guququ hey kube khona irebellion, hey kube khona intontoni sivele nje izimilo zithi kuthi xonxololo ungayazi ba hey kutheni phi ngoku, kutheni phi ngoku. Uyayibona le nto and you as basikhokela mosikhokela sikumoya. So when ukumoya umuntu oconnectayo nawe nokuacceptayo as your leader uyamva. And when naxa kukho la disconnection pretender uyayazi and it hurts you ba sekutheni ngokusenda pretender sifike nini kule ndawo ngoku yopretender. What have I done? You haven't done anything. It's because kaloku kuba engekho firm in the truth, because kaloku ezi zinto zifundiswayo you need to go back and continue ibe yinto i-lifestyle yakho, yinto ezawuhlala kuyo, yinto ezawutshintsha ubomi bakho. Setshile uTata uMadikane othi uChrist asimreflect as njengoba silapha singabazalwane base-Word Ministry we reflect uChrist. Uthi no, ubonwa kwi-individual. So each and every person you must work out your own salvation. You start klama verse kwezi yabona scriptures ngo ezi scriptures zikhilwayo apha uyazigcina xa ufika endlini you read you pray uthandaze ngazo and ask umoya oyingcwele akunike nawe zakho izikhilelo akukhulise. But abazalwana they are lazy. Uyabona lo kufuneka thina siphathe icephe kokoko sityiso kokoko umuntu akafuna dafunda uziphathela icephe azityele icephe aphile because nathi is only that ngumsebenzi uThixo asinike wona. Kahle ilizwi likaThixo lelo kushunyayela lelo kuphilwa lelempile loba uphile man uphile kulomhlaba uphile uphile ugqeqese uphile reflected the glory of God kwindawo yonke uphila ngelizwe lophila babe kusiyana mna bengazolushumayela noshumayela alimandi manxa uphila ngalo. But it's only that uThixo undithumela into basuphila njengalo lo wena wedwa lisena kwabanye abantu so that bakwazi ulithatha baphile ngalo. Uyayibona loo nto le uthi so you've got those wounds ke unezikhazi sangela xesha bukhula bakhona ndakhe ndayishare. There was a years endandike ndamana ushare ke ihlobo endikhula ngayo ikhule ngalo nezinto endaphumela kuzo. Uyayibona loo nto le then ndafumana inkosi uYesu ndava ubomi obutsha because uba yi-reborn to Christ. Yabo. So ndaqala ke to pursue this new life in Christ, forgetting the old one. Yabo, to uba ndixolele everything kanti I am scarred. Ndinamanxeba ngaphakathi. Ndangena evangelini hayi ke ndafumana amanxeba. Elinye inxeba emveni kwelinye ndithi bawo egameni noba ndionanga noba ndionile bawo cela uxolo ndiyaxolela suse makaphume enhlizweni yam bawo ndixolele kunjalo ndixolele ndiva ndixolele but andiyazi bakanti iwundi zona kufuneka ndizi-athende. Uthi ke ngoku yiyo abanye ke nguyona le nto athi behamba kakuhle uziba wathi usahamba kakuhle uhambe kakuhle but uzibe very spiritually down because you are spiritually wounded. You've got wounds, you've got scars. Ongazi-athendiyo. Abanye umuntu azibone sewile seyilahlile inkosi ebengafuni qha uSathane usebenzisa the scars. So silibandla we need to heal singabazalwane.
take the word uthi bawo ukamandi ke ngoku xa uwedwa ukunye noThixo awukho phakathi kwabazalwane. So uyakwazi ke xa wedwa uthi bawo uthethe ube phandle ba u-ABCDEF wenzeka andizange ndiyazi uba kanti wandixhela to the point yento yobana ndithi ngoba ndilikholwa kodwa ndishiyeke ndiyi-victim yongendawo because yena esi silondo uyasibona okukopha uyakubona and uyakwenza into yoba abantu bahleli nje bayakukhubekisa ukhutye abanye ubabona benochuku nje zizilonda kuthiwa yho ubani she's so insensitive iwutatshe unesilonda niyathunuka uthunuka izilonda. So you need to heal ungumntwana kaThixo. Heal. Ndibendisatsho ke ndithi ndaba nepain ndebakhi ngekho sandithandaza le nto yoba kwenzeka nto nathi uThixo sithi mandihilishe iwunzi ndanepain enjena ndanepain sometimes ndide lengathi nophefumla andiphefumli lula uthi uba hayi kaloku it's because I'm dealing with iwunzi. Yi-process ye-healing le wena uyivayo awuguli awuhlaselekanga yi-process ye-healing because igazi likaYesu ngoku liyaklina and ke ngoku naxa kuremovwa kususwa izikhala ezidala izilonda kuthiwa sithi zintoni zizivubeko yakubiza ngolo hlobo umoya ongcwele xa kuphiliswa kude kuphiliswe nezivubeko. Uyayibona loo nto leyo uthi wawugqiba ke ngokuthandaza la mavesi wento yoba uThixo ma ithi hey ibetrayal ubetrayal ngumntaka mamakho notatakho ngehlobo obungakhange ucinga it hurts. It hurts. Umuntu obesuppose usecanga kwakho usuppose uyakusapota uyakuvuyela ufumanisa into yoba is the one ofuna ukubona uludaka, is the one okudestroyayo. That betrayal is very painful. Niyayibona loo nto leyo. So uzixelele ke ngento yoba undonzakele undivise kabuhlungu and andifuna uba makasondele ebomini bam but ke ndimxolele. Uyayiqonda loo nto leyo, ndimxolele andifuna uba negrudge ngakuye. Awuzazi uba unewundi. Do you know uba even ezi zifo zikhoyo lamathambo ezitliziyo eziswekile ezi-high blood zifumana amandla kwezi wounds because uyawufumanisa into yoba uba uphilile emphefumlweni uphilile enyameni uphile emoyeni. Uyayibona ke inyama ixhomekeke kumphefumlo nomoya. Uba umphefumlo wakho nomoya wakho uphilile inyama yakho ayina choice izawuphila. So noba angathunyana lamadimoni afake iswekile, lamadimoni enza amathambo, lamadimoni enza i-heart attack, kulapho ke olizwi likaThixo uzalibona khona limanifesto kuthiwa zonke izixhobo ezikhandela ukulwa nawe asayi kuba nampumelelo. Kulapho uzazibona zingaphumeleli because kaloku uphilile, you are whole. Uyayibona loo nto le. So lamanxeba eziwunzi zi-attracta everything engeyiyo to put you down. To put you down. So ndifuna ibandla selisima ngenyawo sithandaze lo mthandazo othi Thixo ndiyabulela abo bebesebeyifumene indaba yento yoba babakhulula abantu. Ungabi nanqala, ungabi nangqumbo ngoba if awukaxoleli usenenqala, usenengqumbo, usenoburharha, iiwunzi azizuphila. No, azizuphila iwunzi. Uba ungekaxoleli qala apha qala kule ndawo yoxolela. Then ke ngoku uye kuphilisweni kwamanxeba angabonwa mntu. Uthi umhle ube njengam ube nje upinku njena ngaphakathi unamanxeba uyopha unepain ongayazi
uyazi yonoyazi sowude wanam kuyo uyayibona loo nto leyo ucimba uxolele kanti unam uyayibona loo nto leyo qala uba unabantu ongeka baxole qale emthandazweni wakho qale exoleleni